Cześć, witajcie, tu ja Reker. Kolejny odcinek Minecrafta. Pokażemy wam statek, który ja z Lubkiem zrobiliśmy. Nie? Ja dziś gram sam, Lubka nie ma, pojechał do domu, Michała też nie ma, bo poszedł do domu. To jest, postanowiłem, żeby sam to nagrać. To jest taka łódka, ale piszcie w komentarzach. No to oczywiście rozwalę, nie? A piszcie w komentarzach, jak bez tego, na przykład to, ja na game gram, ale piszcie jak zrobić na PS-ie, jak płynąć ze statkiem, bo ja oczywiście nie wiem, zrobiliśmy statek, ale nie wiemy jak napłynąć. Na razie ja z Lukiem mieszkam na statku, mieszkamy, postanowiliśmy, że wszystko przyniesiemy z domku. Nie, bo ten serwer nie powinien być na YouTubie, ale postanowiłem, że wam pokażę. Wam chcę pokazać. Nie, patrzcie, to jest taka chatka, nie, bo postanowiłem tak powinno być, że to włączysz, jak to się świeci, ale ty to ustawisz, nie? Nie. To ustawisz, a mogliśmy płynąć. No ale jakoś nie działa i właśnie proszę was, byście pisali w komentarzach, jak mam to zrobić, żeby jak można płynąć. Bo to zrobię taką obronę, jakby woda, jakby coś się stało. Jest ta woda, że tak płynie, ale tutaj jest koniec tego, nie? Nie wiem, czemu jest koniec, a... Piszę, że jest koniec mapy. Tutaj ale nie powinno być, ale... Jakbym grał z kimś, to by było tak, nie? Dobra, jeszcze się robi noc. No to jest ta łódka. Statek, wszystko to jest statek. Nie wiem, to ten właśnie to cały statek. Tutaj jest koniec mapy, nie wiem czemu, ale szkoda. Tylko tak można sobie płynąć, tutaj tylko tak koło tego, nie? Tak można tylko pływać, tak byśmy płynęli aż gdzieś z Lukiem oczywiście, nie? Ale też sam bym mógł też płynąć. Oczywiście, że tam sam też bym mógł płynąć. Tylko ja bym chciał z kimś, nie? Ale piszcie w komentarzach, jak będzie działać, to czy mamy inaczej, czy mam sam płynąć, zrobimy, czy ten, bo ja na game gram, przepraszam za tego game moda. Przepraszam bardzo, ale wam pokażę tą starą chatę. To jest ta stara chata. Tutaj był piecyki, tu był crafting, tu piecyk. Tutaj był Macieja pokój. A tutaj takie mieliśmy komputery. O, nawet na to. Nie? Ja tu mam tutaj pokój. Tutaj miałem to, wiecie co, tu też komputer miałem. Ale taki wiecie, taki minecraftowy komputer, nie ma, że tam wszystko, nie? A tak to by tu była kuchnia, jedliśmy, tu były dwie skrzynie, czy to były, czy po jednej skrzyni mieliśmy, ale połączone, nie? Oczywiście. Mieliśmy i właśnie nie wiem jak zrobić to, oj, żeby płynąć, nie? O to chodzi, żebyście mi napisali w komentarzach, żebyście mi napisali jak to zrobić, bo ja bardzo proszę was, bo ja postanowiłem, a tak to byśmy mieszkali ciągle tutaj, się nudzili do jaskini, a tak byśmy podzwiedzali trochę, nie? Nie podzwiedzali, kupywali. A właśnie, mamy zbroję już całą, drewna. Drewna trochę mamy dużo, patrzcie.
pokazać na kamerze. W ogóle kamera mnie trochę nawala. Zabijemy kaczkę. Kuro. Ja nie chcę cię tu. To może naprawdę piszcie mi w komentarzach, jak to zrobić, bo ja już będę kończył, bo na GameModzie nic nie będę tutaj robił. A właśnie was proszę o to. Czekajcie. Właśnie proszę was o to, żebyście mi pokazali, jak to się robi w ogóle, nie? Ten statek. Albo go trochę zmniejszyć. Nie wiem, jak wy chcecie. Czy go zmniejszyć, czy nie? Czy takim dobrze jest, bo to jest koniec mapy, to chyba powinien być dobrze, nie? Jakby nie był dobrze, to mi napiszcie i to trochę skrócimy z Maciejem, nie? To jest jedno, to gdzie? No, bym musiał skrócić o jedno. No, trochę bym musiał skrócić o jedno, nie? Czy to jest krzywe? Krzywe, ojajaj. Dobra, to ja, słuchajcie, ja już kończę. Skrócimy go o jedno. Nie? Skrócę go o jedno. To ja muszę już kończyć, bo chcę to zrobić, bo na GameModzie nie będę tam pokazywał, nie? Bo to trochę bez sensu na GameModzie grać. Ale to postaram się to skrócić i żeby było dobrze. Dobra, to żegnajcie. 30 łapek dajcie, pamiętajcie, że kamera nawala i proszę o 30 łapek i pamiętajcie, że gram na PS-ie. Dobra, żegnajcie, tu Jarek.